hem yarınlarınızla hem de yaralarınızla bana emanetsiniz. Yaman Hoca emekliye ayrıldı. Nasıl? Nasıl yani? Salonunu da bana devretti. Nasıl yani? Bir daha Yaman Hoca gelmeyecek mi? Gelmez olur mu ulan? Yaman Hoca sürekli yanımızda bizim. Senin attığın adımda yanında, yediğin yumrukta yanında. Alnından dökülen terde Yaman Hoca yanında. Bugüne kadar bize ne öğrettiyse, nasıl öğrettiyse aynen baki. Ha dersiniz ki abi, biz bunu bir adım daha öteye götüreceğiz. Vallahi yiğitsiniz o zaman, ne diyeyim? Hayırlı olsun Zafer Hocam. Allah sopa kimdeyse rota onda abi. Emrindeyiz. Allah utandırmasın abi. Zafer Hocam. Burası eskiden neydi biliyor musunuz siz? Bilmiyorum. Neydi hocam? Peynir fabrikası. Bayağı bildiğiniz peynir fabrikasıydı biz geldiğimiz zaman. Aldık, çektik, düzelttik falan. Böyle bir yer oldu işte. Peki şimdi ne fabrikası biliyor musunuz? Hayal fabrikası oğlum. Hem sizin hem bizim hayallerimizin gerçekleşeceği fabrika burası. O yüzden hepinizin tek tek emeğine ihtiyacımız var. Hırsınıza, azminize ihtiyacımız var. Anladınız mı? Siz var mısınız? Varız abi. Oğlum var mısınız? Varız. Düşmek? Yok. Vazgeçmek? Yok. Sizin Allah'ınıza kurban. Bundan sonra sizi kim dışarıda görse... bunlar Yaman boks salonu yiğitleri diyecek. O dışarıdaki kötü imajımızı ne yapacağız? Bunlar ipe sapa gelmez adamlar imajını ne yapacağız oğlum? Tek tek sileceğiz. Biraz daha presentable olacağız. O ne ki? O ne torba biliyor musun? Şeklimize, şemalimize, giydiklerimize dikkat edeceğiz oğlum işte. Takım elbiseyle falan mı geleceğiz abi? Yok oğlum, smokinle geleceksin. Oğlum şeklimize dikkat edeceğiz, şeklimize. Duşumuzu alacağız, temiz olacağız. Salonumuza dikkat edeceğiz. Her tarafı pislik götürüyor lan. Aslan yattığı yerden belli olur. Saçımıza, başımıza jölemizi süreceğiz. Janti olacağız, janti jilet gibi olacağız. Sporcu olacağız oğlum. Abi bize değil de yani salona makyaj çeksen daha iyi olmaz mı? Yani sonuçta bizi vitrine koymayacaksın. Yani karışmak gibi olmasın ama. Şöyle yapsak, ben sana bir makyaj yapsam, vitrine koysam. Yok hocam. ya, Olmaz mı? ya Oğlum onlara geç, bunlar bende. Asıl mevzuya geliyorum gençler. Yakın zamanda ne var? Ne var oğlum? ne var hocam? Gençler şampiyonası var. Anladınız mı? İçinize kim hak ederse ya da kimler hak ederse onları tek tek özel olarak hazırlayacağım. O şampiyonaya götüreceğim. Ya tek tek ya çift çift ya da hep beraber. Harbi mi? İşte bu be! Peki böyle kimler daha yakın? Biraz tüyo verir misin abi? Şöyle söyleyeyim, kimlerin geleceği belli değil ama kimin gelmeyeceği belli. Abi diyenler gelemiyor ne yazık ki. Hocam benim, canım hocam. Bir tanesi. Güzel bir başlangıç. Bir şey daha. Bu turnuvaya hazırlandığımızı aman sakın Yaman Günaltay kesinlikle duymayacak. Niye hocam? Niye mi hocam? Bu turnuvaya katıldık diyelim ve bir şampiyonluk alamadık. Yaman Hoca bizi ne yapar? Ezer. O yüzden biz ne yapacağız? İnşallah şampiyonaya katılacağız. Madalyamızı alıp boynumuza takacağız. Ondan sonra geçeceğiz karşısına babamın. Baba diyeceğiz. Biz şampiyon olduk. O gururlanacak. O gururlanınca biz gururlanacağız. Hadi lan tamam işte. Bugünden tezi yok çalışmaya başlıyoruz. Var mısınız? Varız abi. Var mısınız? Varız hocam. Ha? Varız abi. Hadi bakalım. Hadi. Kusura bakmayın, beklettim biraz. Hoş geldiniz. Ya bana söyler misin neler oluyor? Nedir bu Ratko Bakakis meselesi? Hocam dur bir nefes alayım ya. Şimdi bu meydan okumalar tesadüfi değil.
Aladağlı kendi dünyasının içine almak istiyor seni. Onun için seni motive ediyor. Farkındayım. Sen ringe çıkınca Kafkas olduğunu, Kafkaslaştığını biliyor. Yani en zayıf noktanı yakaladı seni. Onun için seni kafanı bulandırmak istiyor. Sana oyun oynamak istiyor. Kaptırma kendini Fırat. Hiç merak etme. Ben o bakak istenen gevşek ağızlıya da, dervişe de pabuç bırakmam. Onlara taviz vermeyeceğim, merak etmeyin. Nasılsınız peki? Evde durumlar nasıl? İyiyiz. Hatta güzel bir haberim var. Yakında Güneş'e bir bakıcı tutacağız. Bakıcının kim olduğuna da ben karar vereceğim. Derviş karışmayacak. Bu iyi oldu. Bizim elemanlardan bir tanesini bakıcı olarak Güneş'in yerine koyabiliriz. Hocam acil dediğim bu bakak is meselesi miydi? Aladağlı ile ilgili önemli bir şey öğrendik. Ama bu bizim lehimize mi, aleyhimize mi bilemedik. Nedir? Derviş Aladağlı hasta. Ölümcül hasta. Hasta mı? Nesi var? Nesi olduğunu daha öğrenemedik ama yakında onu da öğreniriz. Tamam da bu durum niye bizim aleyhimize olsun ki? Bu zoraki macera çabuk bitecek demektir bu. Bak Fırat, şimdi Aladağlı ölümü ensesinde hissettiği an değişir. Aceleci olacak. Ben biliyorum. Yani Aladağlı daha tehlikeli olacak. Çünkü adım adım ölüme yaklaşıyor. Onun için yani senin onun güvenlik kazanmanı bekleyemeyiz. Senin bir an önce harekete geçmen lazım. Ve bu şebekenin bütün bağlantılarını deşifre etmemiz lazım. Efendim Tansel Bey. Duman ne yaptın? Aladağlı'nın bu hastane raporuyla ilgili bir gelişme var mı? Öğrenebildiniz mi bir şey? Henüz değil. Acele et Duman, daha fazla oyalanma artık. Ne gerekiyorsa yap, bitirin şu işi. Nasıl isterseniz Tansel Bey. Hoş geldin Tansel. Sen de hoş geldin Barutçu. Aladağlı'nın elinden sağ kurtulmak büyük meziyet. Tebrik ederim. Eyvallah. Peki Aladağlı öleceğinden haberi var mı? Var. Biliyor yani. O zaman neyin peşinde bu adam? Ne istiyor bizden? Hocam benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi? Yok. Bak Fırat. Ben bu Aladağlı çocukluğumdan beri tanıyorum. Neyi, ne zaman, niçin, neden yaptığını hiç kimse kestiremez, hiç kimse bilemez. Biz de onun için ne düşünüyor, ne yapmak istiyor biz de kestiremiyoruz. Elbet öğreneceğiz yakında. Biz emniyet birimleri olarak teyakkuzdayız. İçiniz rahat olsun. Yalnız şu var ki düşündüğümüzden daha az zamanımız var. İlk hamleni yapmalısın Fırat. Ne hamlesi? Sana bir teklifim var Barutçu. Derviş hasta. O yüzden yakında bütün dengeler değişecek. Ama şimdiden hegemonyasını yıkmak, zayıflatmak gerekiyor. Zamanı geldi. Sana niye güveneyim? Seni Aladağlı'nın göndermediğini nereden bileyim? Bence biliyorsun. Yoksa buraya tek başına gelmezdin.
Sana tek başına geldiğimi kim söyledi? Söz vermiştin, tek başına gelecektin. Bak bakalım etrafına. Bizden başka kimse var mı? Demek dervişin yerine geçmek istiyorsun. Benden destek istiyorsun. Aynen öyle. Peki benim çıkarım ne bu işte? Para. Hayal edemeyeceğin kadar çok para. Şey demeyecek misin? Anlaşma yapıldı. Sana destek vereceğim. Ama dervişi bitirmen şartıyla. Hastalıkmış. Onlar ucuz işler. Daha çabuk, daha hızlı olabilmeli. Ha. Eğer derviş ölmezse sen öleceksin. Unutma. Kalem. Yaptığımız anlaşmanın nişanesi olarak alıyorum. Baktıkça bana verdiğin sözü hatırlayacağım Tansel. Şu iş bitsin, seninle de hesaplaşacağız. Mavi kasayı duydun mu hiç? Yok hayır ne o? Dervişin gizli kasası. Yalnız bu kasa bildiğin kasa değil. Bu dervişin kirli çamaşırların çetelesini tutan bir adam. Sorgudaki çalışanlarından birkaçı itiraf etti mavi kasayı. Ama kimdir, nerededir henüz bir bilgimiz yok. Şimdi Aladağlı zengin müşterilerine bir turnuva tertip ediyor. Bizim istihbaratımıza göre de bu mavi kasa Aladağ ile konuşmak için o turnuvaya gelecekmiş. Bu çocuklar kim? Derviş Bey'in özel bir turnuvaya hazırladığı çocuklar. Salonu gördün. Bugün dinlenebilirsin. Yarın çalışmalarına başlarsın. Ziya adamlarıyla mavi kasanın peşinde olacak ve onu yakalayacak. Sen de Aladağlı'nın beynine çökeceksin. Ve ondan da cephesinden de kurtulacağız. Bu turnuvaya katılabilir misin? Bunu başarabilir misin? Yapabilir misin? Nasıl yapacağımı biliyorum. Merak etmeyin. Güzel. Çık. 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 Çık bakayım. Çık. Çık. Çene nerede? Aşağıda, gardın yanında. Çık. Çık. Oğlum sikletin adamı olsana biraz. Hızlı. Senin hızlı olman lazım. Hızlı. Hızlı. Anladın? Hadi. Hamur gibi. Çık. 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 Güzel. Güzel. Değiş. Çık. Çık. Miço. Nereden çıkartıyoruz? Ayakla beraber belden. Kalçadan nereye gidiyor ağırlık? Omuza. Omuzdan nereye? Rakibe. Yük nerede? Rakipte. Çık. Çık. Vur çek. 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 Omuzdan. Omuzdan. Çık. Güzel. Değiş gel. Rahat oğlum. Gardını al. Ayağını sağlam bas. Nadir. Hayırdır? Turnuvaya hazırlanıyoruz abi. Gençler boks şampiyonası. Yaman Hoca mı dedi? Hah yok Zafer Hoca dedi. Zafer Hoca. Evet abi. Yaman Hoca salonu Zafer Hoca'ya bıraktı. Tanıştırayım. Yeni patronun. Şu. Çık. Çık. Zafer Hoca. İnanmıyorsan sor abi sor. Sor.
Rahat bırak. Geç Zafer kardeş. Ne diyor ya bu Nadir? Yaman Hoca salonu sana devretmiş falan. Hayırdır? Sana 3 tane ultimatum Kado. 1. Kardeş yok. Hoca var. Mümkünse seni zorlamayacaksa eğer Zafer Hoca. İkincisi ki burası önemli. Saat kaç? Kaç? Salona benden sonra giriş yok. Üçüncüsü en merak ettiği şey yani salon bende Kado. Babam bana devretti. Ya? Ha dersen ki kardeş bu bana uymaz. O zaman ne yapacaksın? Şu girdiğin kapı var ya. 3 evetle İzmir Marşı ile Mortingen-Strauss'e paket program. Nasıl yapalım? Vallahi zamanı gelmişti. Gerçekten ya. Hadi abi. Salona yeni bir ateş. Zafer Hoca. Hadi bakalım. Yeni bir dönem başlıyor çocuklar. Devam. Şam şeytanı Şam. Ne haber lan? Hadi bakalım devam. Yavaş. Önüne bak lan. Kusura bakma kardeşim, yanlışlıkla oldu. Olmasın bir daha. Şahin. Tersinden falan mı kalktın oğlum sen? Bir sakin ol. Olmazsam ne yapacağım lan? Oğlum Şahin ne oluyor lan sana? Ha? Posta mı koyuyorsun sen? Sıkıntın ne lan senin? Sıkıntı sensin birader. Benim tek sıkıntım sensin. Derdin ne? Bak. Şahin'im, canım kardeşim. Uyarmam bir daha seni. Duydun mu beni? Lan hayırdır? Hayırdır? Harbiden ya. Hayırdır yani. Ya silahın üzerinde parmak izi var. Yani beni kurtarmak için geldi ama suç onun üzerine kaldı. Kamera falan var mıydı senin tuttukları yerde? Yani bir şekilde görüntülere ulaşsak, şu bahsettiğin çocuğun neydi adı? Kerem. Kerem'in silahı aldığı anı, o görüntüleri bulup bir şekilde mahkemeye sunsak. Yani sanmıyorum Ecem. Orası böyle yıkık dökük bir yerde. Yer varsa bile silmişlerdir çoktan. Başka türlü ne yapabiliriz inan bilmiyorum Nesli. Ya başka bir yolu yok mu? Kerem'in silahta parmak izi olduğu sürece ve o silah o adamların elinde olduğu sürece hiçbir yolu yok Nesli. Yetenekli boksörler. Söyleyin bakalım. Sizin birbirinizle derdiniz nedir? Neyi alıp neyi veremiyorsunuz yani? Ha Şahin'im? Yok bir şey hocam. Yok bir şey. Öyle mi? İyi. Kerem, senin? Hocam benim ne derdim olur Şahin'le? Bir derdin yok yani. Ama yani senin derdin yok. Onda bir şey yok. Bu niye o zaman? Benim de yok hocam. Sadece biraz gerginim. Gerginsin. Bak Şahin. Güzel kardeşim benim. Bu dünyada bir tek senin derdin yok. Hepimizin kendine göre dertleri var. Bunu unutma olur mu? Şahin'im, gel oturalım biraz. Gel. Oh. Hocalık buraya kadar. Abi kardeş gibi konuşalım. Sen söylesene bana Şahin'im. Senin derdin nedir? Bak senin yükün ağır. Ben bunun farkındayım, biliyorum da. Ama senin sıkıntın varsa biz de varız oğlum. Biz de buradayız yani. Ölmedik ki.
Söyle, senin derdin nedir? Ailevi durumlar abi ya. Öyle bir üzülecek bir şey yok ama geçer gider umarım. Sorun yok yani. Şahinim, bak biliyorum, söyledim, yükün ağır. Ama hatan ne biliyor musun? Yükünü buraya bırakıyorsun. Boksörsün lan sen. Yükünü nereye boşaltacaksın biliyor musun? Ringe. Buraya değil. Sırtındaki yükü, derdi, kederi ringe boşaltacaksın. Anladın mı? Ben sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Eyvallah abi. Eyvallah. Anlaştık. Yük ringde. Hadi bakalım. Ya bu kadar kolay mı Ecem? Silahın üzerindeki izlerden böyle öncesi sonrası falan bir tespit yapılamaz mı? Hayır. Ya böyle saçma şey mi olur ya? Biri gidip birini öldürecek. Sonra ben gidip o silaha dokunacağım ve suç bana kalacak. Öyle mi? Maalesef. Üstelik o silahla ateş etti diyorsun. Beni kurtarmak için. Fark etmez diyorum Nesli, anlamıyor musun? Ya peki ben gidip şahitlik etsem ve başımızdan geçenleri anlatsam polise? Kanıtlayabilir misin? Hayır. Ama adamların elinde kanıt var Nesli. Üstelik çok güçlü bir kanıt. Dediğim gibi bu işin başka çıkar yolu yok. Bir şekilde o silaha ulaşacaksınız. Yoksa arkadaşın başına her an her şey gelebilir. Suna hocam, Ebru bugün taburcu oldu biliyorsunuz. Ailesi uzun bir süre sizi bekledi teşekkür etmek için ama göremeyince bunu bıraktılar. Çok teşekkürlerini ilettiler. Sağ olsunlar, teşekkür ederim. Suna. Suna. Neden böyle yapıyorsun? Ha? Neden telefonlarımı açmıyorsun? Bir şey mi oldu? Gider misin Fırat? Burası yeri değil. Suna. Bırakır mısın? İstemeden mi kırdım seni? Ne oldu? Problem ne? Hastanedeyiz Fırat. Hastanedeyiz biliyorum, farkındayım ama umurumda değil. Ben bir cevap bekliyorum. Bir şey mi oldu? Çekil lütfen. Suna. Bırak. Bir cevap ver. Gerçekten karşıma geçmiş benden bir cevap mı bekliyorsun? Ha? Ne olduğunu mu soruyorsun bana? Peki. Söyleyeyim o zaman ne olduğunu. Daha ne kadar yalan söylemeyi düşünüyordun bana? Ha? Ne kadar aptal yerine koymayı düşünüyordun beni? Neden bahsediyorsun? Patronundan bahsediyorum Fırat. Patron Derviş Alıdağ'dan bahsediyorum. Gözümün içine baka baka yalan söyledin bana. Tanımıyorum dedin. Ben zamanı gelince... Zamanı gelince öyle mi? Sana defalarca patronun kim diye sordum. Hiçbir şey söylemedin bana. Sakladın her şeyi. Ama ben bütün sırrımı döktüm sana. Sen ne yaptın? Aptal yerine koydun beni. Etrafımda bana yalan söylemeyen tek kişi sendin Fırat. Tek kişi sendin. Sen de söyledin. Bak ben seni korumak zorundaydım. Yalan söyleyerek mi? Evet, yalan söyleyerek. Senin başına gelebilecek bütün belalardan korumak zorundaydım. Neden? Söyle neden o zaman? Bana bir neden söyle Fırat. Bak kabul etmeye hazırım. İnanmaya ihtiyacım var. Gerçekten etrafımda birilerinin doğru düzgün olduğunu bilmeye ihtiyacım var. Ne olur bir neden söyle o zaman bana.
cevabın olmadığını biliyordum. Bir daha sakın benim karşıma çıkma. Sakın. Sunu ablayla konuştun mu hiç? Hayır. Niye? Geri dönmedi mi sana? Suna ablam bu aralar biraz meşgulmüş oğlum. Bir süre görüşmeyeceğiz. Çok uzun bir süre mi? Bilmiyorum oğlum, işlerine bağlı. İstersen hasta numarası yapayım. Gelir o zaman. Çok iyi fikir ama bu olmaz. Çünkü sen yalan söylediğinde bu kulaklar hemen kızarıyor. Ne yapacağız peki? Görüşemeyecek miyiz hiç? Bir süre görüşemeyeceğiz. Hadi biraz ıspanak yesinler hadi. Git ben yedim. Sana azıcık kaldı. Birkaç satır elimde kalan odamda anılar. Dur biraz, sokul biraz, yürek artık buna dayanmaz. Yapma. Yağmur, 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 değmeyin yüzüme. Beni savur yollara vur, gelmeyin üstüme. Afiyet olsun. Sağ ol baba, gel beraber olsun. Yok ben yedim. İlk günün nasıl geçti oğlum? Çok güzel geçti baba ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gözümü seni aradı. Yağcılık yapma. Vallahi. Ben şunu alayım. Şunu şöyle alalım. Koyalım. Bu ne baba? Bunlar faturalar, ödemeler, ödenmeyenler, ödenmesi gerekenler. Başka? Bu tahsilat raporu. Başka? Bunlar acil ödenmesi gereken borçlarımız. Ne oldu? Borç. Eski parayla değil mi bu? Vallahi ödedi, ister eski parayla ister yeni parayla. Ben salonu sana harcıyla, borcuyla devrettim. Dingo efendi. Baba ben bu kadar parayı nasıl ödeyeyim? Bilme, ödeyeceksin. Çalışıp ödeyeceksin işte. Kendini hem bana hem de Selvi'nin babasına ispat edeceksin. Baba ben bu borcu ödeyene kadar var ya, yemin ederim 70 yaşıma gelirim, soyum kurur. Ben bunu ödeyemem ki. Bana ne? Ben beklerim. Öde. Hadi. Ama yani... Ben su için bunun üstüne. Ya nerede kaldın Kerem? Dondum burada ya. Hazırlandım biraz. Özür dilerim Nesli hazırlandığım için. Ne hazırlanması Kerem? Randevuya mı çıkıyoruz? Hayat bu. Belli mi olur?
Ya tamam. Sen niye beni bu saatte buraya çağırdın? Ya ben sana bir şey söyleyeceğim ama sakın hemen telaş yapma, tamam mı? Hoşlanıyorsun benden. Değil mi? Bu değil mi? Ya telaş yapılacak bir şey yok. Ben bir süredir bunun farkındayım zaten. Kerem, durum ciddi. Tamam hadi anlat. Ya ben avukat arkadaşımla konuştum bugün. Yani üstü kapalı bir şekilde isim vermeden başımızdan geçenleri anlattım. Ne dedi peki? Ya o silah o adamlarda olduğu müddetçe cinayetin arkadaşının üstüne yıkılması an meselesi dedi. Ne yapacağım ben peki şimdi? Kaçalım Nesli. Başka bir şehre gidelim. Hatta başka bir ülkeye yerleşelim. Bak yemekleri sen yaparsın. Ben de gider alnımın teriyle para kazanırım. Kaçarın yok, buna mecbursun. Sen borçlusun bana. Kalk gidiyoruz. Kerem sen deli misin? Yo. Adamlar seni içeri attıracak diyorum. Suçsuz yere hapis yatacaksın. Farkında mısın? Farkındayım. Ama ben bunu buraya gelmeden önce de farkındaydım Nesli. Ya bir şey olmayacak. Ne sana ne de bana hiçbir şey olmayacak. Ben halamla da konuştum. Zafer Hoca'ya da, Fırat abiye de hissettirmeden bunu çözmenin bir yolunu bulacağız. Nasıl? Vallahi ben de bilmiyorum nasıl. Ama bir şekilde bulacağız yani. Ya neden sırıtıyorsun? Kerem hoşuna mı gidiyor? Gerçekten durum ciddi. Evet. Hem de çok hoşuma gidiyor. Bak. Beni önemsiyorsun. Benim için telaşlanıyorsun. Gidip arkadaşınla benim için konuşuyorsun. Bir de bana burada bu saatte durumu açıklıyorsun. Şimdi bu benim nasıl hoşuma gitmesin Nesli? Sen beni bıraksan var ya, ben bayılacağım şuraya şimdi. O silah var ya, o silah. Benim elime var, 1000 kere verseler, ben o silahı 1000 kere elime alırım. Öyle mi? Şöyle ya. Gül biraz ya. İpin ucunda olan benim ya. Sen benden daha çok endişeleniyorsun. Başta senden nefret etmiştim. Ama eğer sana bir şey olursa kendimi asla affetmem. Belki de bu yüzden gerginimdir. Olamaz mı? Olabilir. Sen hep böyle gergin mi kalsan? Kerem. Bak işte bak, bunu hiç tavsiye etmiyorum ha. Ben çok sağlam bir hocadan eğitim aldım. Öyle mi? Ben de hiç tavsiye etmiyorum çünkü o çok sağlam hocanın kızıyım. Gel. Ne var Rüzgar? Önemli bir bilgi aldık Derviş Bey. Sizle paylaşayım istedim. Söyle. Polis aramıza 2 kişi yerleştirmiş. Birinin kim olduğunu biliyoruz. Cezasını keseceğiz. Ama diğerini bilmiyorlar. Kimden şüpheleniyorsun? Fırat Bölükbaşı. Benimki sadece tahmin. Daha önce de ona güvenmememiz gerektiğini söylemiştim zaten. Fırat'ın bu kadar ileri gidebileceğini zannetmiyorum. Ormanda ona silahı doğrulttuğumda çoktan teşkilat gelip onu kurtarırdı. Kozanoğlu'nun kumpasında olduğu gibi. Ama onun nereden geldiğini biliyoruz. Yaman Günaltay. Tamam Rüzgar. En kısa sürede anlayacağız. Eğer dediğin gibi Fırat polisle işbirliği yapıyorsa o zaman B planını devreye sokacağız. Fıratsız olanını. Çıkabilirsin.
Sen ne zaman geldin, niye haber vermiyorsun? Aynı evde yanınıza gelirken haber vermem gerektiğini bilmiyordum. Kusura bakmayın. Artık öğrendin. Eğer ben çalışma odama çekildiysem, benimle görüşmek istersen önce Rüzgar'a haber vereceksin. Rüzgar'la birlikte bu odaya geleceksin. Anlaşıldı mı? Peki. Peki ne istiyorsun? Bakıcı adaylarıyla ne zaman görüşeceğim? Yarın. Peki. Çıkmam için de Rüzgar Bey'e haber vermem gerekiyor mu? Borç borç değil ki Nurgöz'cüğüm. Borç dediğin ne olur? 3 olur, 5 olur. Böyle bir borç olur mu ya? Başka bir şey yani bu. Adam babam değil ki, mahallenin yaramaz çocuğu. Babacığım yardım et diyorum, bacağıma sıkıyor. Ya sen babanla konuştun mu? Niye yapmış böyle bir şey? İşte böyle büyük bir şeyin altından kalkınca kendimi senin babana ispat etmiş olacağım. O zaman plan şu. Anladığım kadarıyla. Babama diyeceğiz ki baba Zafer'in salonu var. Ama bir ton borcu da var. Zafer'in salonu ve borcu var. O borcu bitene kadar da evlenmek yok. Vallahi çok iyi planmış. Plan benim değil, babamın planı. Ona söyle. Ona söyleyeyim. Ben bile bir şey anlamadım ki. Babam nasıl bir şey anlayacak? Ya insan çulsuz kaldığı günleri özler mi ya Nurgöz'cüğüm? Özlüyorum. Bayağı bildiğin çulsuz günlerimi özlüyorum şu an. O durumdayım yani. Aman boş ver Zafer ya. Ne olacak? Hayır nedir borcumuz varsa? Öderiz. Ben de çalışırım. Ya biz kader ortaklığı yaptık. Birbirimizi seviyoruz ya gerisi yalan. Bir şey söyleyeyim, ben bir sosyal medyada bir sayfa açmak istiyorum. Diktiklerimi falan satabiliyormuşum oradan. Koyarım, 3-5 oradan akar. Mis gibi geçip gideriz ya. Kendi yuvamızı kendimiz kurarız. Birlikte hareket ederiz. Ben senin hep yanındayım. Yapar mıyız? Yaparız tabii. Söz. Üçse mi? Üçse. Sözüm söz Selvi. Sen böyle gül. Ben başka bir şey istemiyorum. Hepsine tek bir soru sor. Vereceği cevaplardan bizim adamımızın kim olduğunu anlayacaksın. Ne soracağım peki? Bilmem. Sen karar ver. Hayvanlarla aranız nasıl? En sevdiğiniz hayvan hangisi? Benim bir köpeğim var. Kedilerle de köpeklerle de aram iyidir. Çok severim. Yunusları severim ben. Kedi ve köpeklerle de iyi geçinirim. Bir sorunum yok. Garip gelecek size ama ben en çok kumruları severim. Eşlerine olan sadakati her zaman çok etkilemiştir beni. Hem biz küçükken babam ölen annemin kumru olduğunu söylerdi. Oradan da bir yakınlık kuruyorumdur belki. Adınız neydi? Buket. Peki, siz kalın. Sizlere teşekkür ederim, ayağınıza sağlık. Bir mahsuru var mı? Yok, bir mahsuru yok. Yalnız neye göre seçtin hanımefendiyi? Şefkat. En sevdiği hayvan kumru olan biri. Hayatta kimseye zarar veremez, öyle değil mi? Hayırlı olsun. Başçavuşun eşeği mi geçiyor oğlum buradan?
elinizde telefon fıçık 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 fıçık. Ha? 1, 2, 3. Oğlum siz kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız oğlum siz? Ya birisi çalışın demeden çalışmayacak mısınız siz hiç? Kadın nerede? Bilmiyoruz hocam. Bilmiyoruz hocam. Kerem? Haberimiz yok. Haberimiz yok. Şahin nerede? O da gelmedi. O da gelmedi öyle mi? Yarım saat içinde burada olacaklar. Bak ne diyorum? Yarım saat içinde burada olacaklar. Anladınız mı? Sizin bu turnuvayı kazanmaya ihtiyacınız var. Benim de buraya ayakta tutmak için neye ihtiyacım var biliyor musunuz? Paraya. Yarım saat içinde burada olmazlarsa kendilerine yeni bir yer bulsunlar. Hep beraber. Hepiniz, hepimiz. Arasana oğlum. Ara. Ara şunu. Bu turnuvaya katılabilir misin? Bunu başarabilir misin? Yapabilir misin? Bir şey konuşabilir miyiz? Dinliyorum. Salonda çalışan bazı gençler gördüm. Bir müsabakaya hazırlanıyorlarmış. İzin verirseniz onları ben çalıştırabilir miyim? Nereden çıktı şimdi bu? Senin kendi işine konsantre olman gerekir. Çocuklara değil. Ben ikisini aynı anda yürütürüm. Hem bu beni de motive eder. Gençken ben de onlar gibiydim. Onlara yardımcı olmak istiyorum. Bu bana da, o gençlere de iyi gelecektir. Tamam. Dediğin gibi olsun. Ama asıl işini unutma. Ratko ile yapacağım maça daha fazla konsantre olman gerekiyor. Aksi halde ben paramı, sen de hayatını kaybedersin. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.